Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, kurniakan kepada kami semua hakikat ikhlas dalam setiap niat, ucapan, perkataan dan perbuatan kami, ya Allah, hanya semata-mata kerana Engkau jua, tidak ada yang lain, ya Allah. Tidak ada daya dan upaya sedikit pun melainkan ialah daya dan upaya daripada Engkau jua, ya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama kali saya ingin mengucapkan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabahal khair, sabahan nur. Ya, pagi yang baik, pagi yang penuh dengan cahaya. Ya, mudah-mudahan hati-hati kita semua dilimpahkan oleh Allah dengan cahaya. Iaitulah cahaya kasih Nabi, cahaya cinta ilahi dan cahaya ihsani. Ya, mudah-mudahan dengan cahaya itu hati kita akan menjadi lebih tenang, lebih tenteram dan lebih damai lagi. Bagaimana untuk kita dapat memperoleh nur atau cahaya ini? Maka tidak lain tidak bukan ialah kita dengan memperbanyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, memperbanyakkan apa? Berzikir. Bila sebut zikir itu umum, ya, termasuklah tasbih, bertahmid, bertakbir, bertahlil, itu juga dipanggil zikir. Ya, termasuk zikir juga dengan kita qiraatul Quran, kita dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Itu juga masuk dalam erti kata zikrullah yang menjadi nur cahaya. Begitu juga apabila kita memperbanyakkan salawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ia juga merupakan nur cahaya yang boleh mampu untuk menerangi hati-hati kita. Ya, semakin banyak kita berzikir, tapi syarat kena ingat, ya, hakikat zikir itu, inti daripada zikir itulah al-hudur, hudurul qalbi ma'allah. Hadir hati kita serta Allah. Bila kita berzikir, bila kita bertasbih, bertahmid, beristighfar, ya, kita baca Al-Quran, maka pembacaan Al-Quran, zikir yang kita zikirkan, tahlil yang ditahlil sebagainya, bila kita buat dengan faham, dengan menghayati, dengan hadir hati kita ma'allah beserta Allah, maka zikir yang seperti inilah yang mampu akan menjadi nur cahaya di dalam hati kita. Ya, cahaya ihsani, cahaya kasih Nabi dan cahaya cinta ilahi. Allahu Akbar. Baik. Pada pagi yang mulia ini, pada hari Khamis 4 Februari 2021 ini, saya ingin sedikit berkongsikan firmanullah Subhanahu wa taala, disebut dalam ayat suci Al-Quran Karim, yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang Allah Ta'ala kehendaki. Ya, Allah Ta'ala beri hikmah
kepada sesiapa yang Allah Ta'ala kehendaki. Wa may yu'tal hikmata, dan barang siapa yang diberikan oleh Allah akan hikmah, faqad sesungguhnya orang yang diberikan hikmah itu, dia telah mendapat khairan kathira, dia telah mendapat kebajikan dan kebaikan yang begitu banyak. Ya, dia akan dapat apa? Dia akan mendapat faqad. Boleh ya? Terhenti seketika. Okey, boleh dengar ya suara saya dan boleh nampak gambar? Sila komen. Helmi. Boleh? Boleh dengar ya suara? Nampak gambar? Masya Allah. Disebut dalam tafsir An-Nasafi, yu'til hikmata. Yang dimaksudkan hikmah di situ, yang diartikan, yang dimaksudkan hikmah di situ ialah ilmu Al-Quran was sunnah. Ilmu tentang Al-Quran, ilmu tentang sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hikmah. Ya, mereka yang Allah Ta'ala beri mereka itu dapat membaca ayat-ayat suci Al-Quran, dapat mendalami, bukan sekadar membaca Al-Quran, malah mereka tadabbur dan boleh dapat mengambil pengajaran dan manfaat daripada pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Ini hikmah yang besar yang diberikan oleh Allah. Begitu juga ilmu sunnah dan sunnah. Kerana kita sedia maklum, Quran dan sunnah, hadis Nabi SAW merupakan dua peninggalan yang ditinggalkan oleh Allah kepada kita semua, yang kalau kita betul-betul berpegang dengan Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW, pasti kita akan selamat, kita tidak akan jadi orang yang sesat. Tapi dengan syarat, ya, kita belajar tafsir Quran, kita ambil pemahaman hadis-hadis Nabi SAW, hendaklah diambil daripada ulama'ul haq. Kena tulis. Ya. Kita nak belajar tentang tafsir Quran, kita nak belajar tentang huraian hadis, syarah hadis Nabi SAW, hendaklah diambil daripada ulama'ul haq, ulama yang benar. Siapa dia? Itulah ulama yang berakidah, akidahnya akidah ahli sunnah wal jamaah. Barulah insya-Allah kita akan dikurniakan oleh Allah dengan ilmu hikmah yang betul. Dan barulah bila dapat ilmu hikmah inilah Allah Ta'ala akan beri kita kebaikan yang begitu banyak. Boleh faham ya? Jadi dalam tafsir An-Nasafi mengatakan, yu'til hikmata man yasha. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Jadi bila faham di sini, tak semua orang dapat. Tidak semua orang dikurniakan Allah akan hikmah. Dan menurut tafsir At-Tasabi, hikmah itu apa dia? Ilmu Al-Quran was sunnati. Iaitulah ilmu Al-Quran dan ilmu tentang sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataupun al-ilman nafi'a al-musila ila ridallah wal amala bihi. Ataupun tafsir yang kedua, kata dalam tafsir An-Nasafi, Allah Ta'ala memberikan hikmah kepada sesiapa yang Allah kehendaki, dengan arti Allah memberikan ilmu yang bermanfaat. Dia. Ya, yang dimaksudkan dengan hikmah di sini apa dia? Al-awil ilman nafi'a, ialah ilmu yang manfaat. Ini hikmah. Ya, ilmu manfaat mana? Al-musila ila ridallah, ilmu yang manfaat, yang menyampaikan kita kepada redha Allah,
wal amala bihi, dan kita beramal dengan ilmu yang manfaat tersebut. Ini hikmah. Jadi seseorang yang bila dia tadi dikurniakan oleh Allah ilmu yang manfaat, bukan sekadar berilmu semata-mata, tapi dengan ilmu tadi tu sebagai jadi wasilah untuk dia sampai kepada Allah, untuk dia nak berjalan kepada Allah. Dan dia dapat beramal dengan ilmu yang manfaat tersebut, sehingga betul-betul membekas di dalam hati dia. Ya. Sebab ilmu yang manfaat bukan hanya sekadar faham pada akal fikiran semata-mata, tetapi bagaimana untuk dia beramal dengan tubuh dia, dan akhirnya Allah kurniakan kepada dia dapat merasai nikmat, ya, beramal nikmat, dia berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala dalam amal ibadah dia. Inilah hikmah yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang Allah Taala kehendaki, dengan erti dan maksud yang kedua ialah hikmah dengan mana ilmu yang bermanfaat. Ini disokong pula oleh Ibnu Abil Izz dalam tafsir. Ibnu Abil Izz mengatakan, fal wajibu ala man talaba al-ilma an-nafi'a, maka wajib di atas mereka-mereka yang menuntut ilmu yang manfaat. Jadi pagi ini saya agak fokus kepada bicara tentang ilmu yang manfaat. Ya, yang pertama tadi kita dapat apa dia? Ilmu yang manfaat ialah ilmu yang al-musil. Ilmu yang manfaat ialah ilmu yang boleh menyambung, yang menghubung kita kepada Allah Ta'ala. Jangan kita terputus. Ya, kalau kita mengaji, tapi hati kita tak terhubung dengan Allah, ya, kita tak beramal, bermakna kita belum layak mendapat hikmah yang sebenar yang diberikan oleh Allah. Ya, orang yang layak mendapat hikmah ni, ya, ilmu yang manfaat tadi adalah ilmu yang boleh membawa dia untuk sampai kepada Allah. Ilmu yang boleh menghubungkan dia dengan Allah. Ya. Baik. Yang kedua, dalam tafsir Ibnu Abil Izz mengatakan, fal wajibu ala man talaba al-ilman nafi' ay yahfaza kitab Allah. Ya, wajib di atas orang yang menuntut ilmu yang manfaat ini, disebut dalam tafsir Ibnu Abil Izz, ya, wajib bagi mereka yang menuntut ilmu yang manfaat ini, wajib apa dia? Wajib dia memelihara kitab Allah. Ya, kita kena jaga Al-Quran ni. Sebab Al-Quran inilah sumber ilmu yang paling utama sekali. Ya. Kalau kita dengar macam mana pun kata-kata ulama, kata-kata mutiara ulama, apa semuanya bersumberkan daripada Quran dan hadis. Dia tidak akan lari. Ya, sebab itulah kalau orang nak menuntut ilmu yang manfaat, dia mesti menjaga kitab Allah, menjaga Al-Quranul Karim. Dengan arti kata dia membaca ayat-ayat suci Al-Quran, dia tadabbur, ya, jaga bacaan dia ketika dia membaca Al-Quran. Dia memelihara, ya, pengertian makna yang erti-erti dalam Al-Quran, dan dia belajar tentang tafsir Al-Quran. Ya, dia akan mendapati banyak, ya, sebab Quran inilah sumber ilmu manfaat yang paling utama sekali. Tidak ada yang lain melainkan Al-Quran. Ya, sehingga disebut dalam kitab Risalatul Mu'awanah. Ya, dalam kitab Risalatul Mu'awanah oleh Imam Al-Haddad, dia telah memetik satu perkataan. Apa kata dia? La yakunul muridu muridan hatta yajida, ya, fil Qur'ani ma yurid. Begitulah lebih kurang dia punya, ya, dalam bahasa Arabnya. Tidaklah dikatakan seorang itu murid, mana muridullah, orang yang betul-betul nak kepada Allah ni, sehinggalah dia mendapati dalam Al-Quran itu apa yang ia kehendaki. Semuanya ada. Subhanallah. Ya. Inilah orang beruntungnya mereka yang menjaga Al-Quran, dengan arti kata dia membaca ayat-ayat suci Al-Quran, dia cuba memahami, ya, isi kandungan Al-Quran, maka di situlah dia akan memperoleh ilmu yang sangat manfaat. Ya, ilmu yang sangat manfaat. Yahfaza kitab Allah wa yatadabbaru, dan dia naklah tadabbur Al-Quran itu. Inilah disebut oleh Ibnu Abil Izz. Wa kadzalika, dan begitu juga dia kena memelihara minas sunnah, daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam,
ma tayassaralah, barang yang mudah bagi dia. Ya. Selain daripada kita kena pelihara Al-Quranul Karim, kita tadabbur, berusaha memahami ya tafsiran dia, dan kita amalkan isi kandung Quran, dan kita juga kena memelihara seboleh mungkin ialah sunnah Nabi SAW, apa yang termampu untuk kita jaga, apa yang termampu untuk kita amalkan sunnah Rasulullah SAW. Inilah dia orang yang benar-benar nak menuntut ilmu yang manfaat. Ya, ini ya dipanggil panduan asas, sebagaimana yang disebut dalam tafsir Ibnu Abil Izzi. Ya. Fal wajibu, wajib ke atas orang yang nak menuntut ilmu yang manfaat. Pertama, dia kena jaga Al-Quran, pelihara Al-Quran, dan dia kena tadabbur Al-Quran. Dan yang kedua, begitu juga dia kena jaga sunnah Rasulullah SAW dan berusaha mengamalkan ya, yang termampu untuk diamalkan. Kerana kedua-dua ini adalah sumber ilmu manfaat yang besar sekali. Baik. Qala Fudail bin Iyad, telah berkata Fudail bin Iyad, al-ulama'u kathirun wal hukama'u qalilun. Betul. Ya. Ulama tu ramai, tapi hukama, ya, orang yang ahli hikmah itu sedikit, tidak ramai. Ya. Wa qala kata Fudail, al-hukama warathatul anbiya. Ya. Sebagaimana ulama adalah pewaris nabi-nabi, maka hukama, ya, orang yang ahli hikmah juga, mereka juga mewarisi, ya, merupakan pewaris kepada nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Fal hikmatu, maka hikmah itu menurut Fudail bin Iyad, hiya al-hikmah al-ilmu nafi'u alladhi yatsba'uhu al-amalu salih. Kata Fudail bin Iyad. Ya. Hikmah ni apa dia? Itulah ilmu yang manfaat. Ya. Yang mana ilmu yang manfaat itu diiringi, ilmu tadi itu diiringi, diperturuti ilmu tadi dengan amalus salih, dengan amal yang salih. Bukan semata-mata kita berilmu saja, tetapi bagaimana kita dapat beramal dengan ilmu yang telah kita pelajari tersebut. Itu amal yang, itu dipanggil ilmu yang manfaat. Sebab tu dalam hadis yang lain, kita biasa dengarkan, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Sekarang ni kita bicara tentang ilmu yang manfaat. Ya, maksud ilmu manfaat ni, hikmah itu apa dia? Ialah ilmu yang manfaat yang diiringi dengan amal yang salih. Itu hikmah. Ya, hikmah ini ialah ilmu yang manfaat yang diiringi dengan amal yang salih. Itu hikmah. Lepas tu Fudail bin Iyad kata, al-ulama kathir, orang yang berilmu ni ramai, tapi tak semesti orang berilmu itu beramal. Kalau nak meletakkan sesuatu menjadi orang yang ahli hikmah, maka dia tadi tu memiliki ilmu yang manfaat serta dia beramal salih, barulah dia jadi sebagai ahli ilmu dan ahli hikmah. Kalau hanya semata-mata berilmu saja tapi tak beramal salih, maka itu dipanggil ulama, tidak hukama lagi. Jadi kesimpulannya, tiap-tiap yang hukama pasti dia ulama. Tapi tak semestinya tiap-tiap ulama itu hukama. Ya, sebagaimana tiap-tiap rasul pasti nabi, dan tak semestinya tiap-tiap nabi itu rasul. Tiap-tiap orang yang merasa pasti dia tahu, tapi belum tentu orang tahu tu dia merasai. Begitulah. Ya, lebih kurang macam tu. Ya. Tiap-tiap orang yang hukama pasti dia ulama. Tapi tak semestinya dia tu ulama, dia tu hukama, belum tentu lagi. Ya. Sebab hikmah ni ialah ilmu yang manfaat yang diiringi dengan amal yang salih, bukan semata-mata berilmu. Sebab itulah ya, kita pasang niat kita bila kita hadir majlis ilmu, dengar kuliah dan sebagainya, kita pasang niat kita awal, ya Allah, aku datang, aku nak belajar ni. Selain daripada aku nak ambil kefahaman, ya Allah, berilah kekuatan kepada aku, ya Allah, supaya aku dapat beramal dengan ilmu yang aku belajar ini, ya Allah.
Minta pertolongan dengan Allah Ta'ala. Sebab bila kita berusaha dengan cari ilmu dan beramal dengan ilmu tu, barulah kita layak mendapat dikatakan yu'til hikmata may yasha. Ya. Mereka yang diberikan oleh Allah hikmah. Yang ini kita nak. Wahia hikmah itu juga nurun ilah, cahaya nur yuqdhafu fil qalb, yang Allah Ta'ala campakkan ke dalam hati seseorang hamba. Itu hikmah. Ya, yang dengan nur tadi yufhamu biha makna al-ilmul munazzal minas sama. Dengan ilmu yang Allah Ta'ala campakkan dalam hati hamba ni tadi, dengan itulah dia dapat memahami makna-makna yang tersirat di sebalik ilmu yang diturunkan oleh Allah daripada langit. Subhanallah. Ya. Itu yang saya katakan tadi. Ya, tiap-tiap orang yang ahli hikmah itulah ahli ilmu. Dan tak semestinya orang ahli ilmu itu ialah ahli hikmah. Ya, kerana hikmah ni ialah nurun. Wahya hikmah tu apa dia? Nurun yuqdhafu fil qalb. Cahaya nur yang Allah campak ke dalam hati seseorang. Yufhamu biha, yang dia boleh faham dengan hikmah, dengan nur cahaya tadi tu. Makna al-ilmil munazzali minas sama, akan makna ilmu yang tersirat. Ya, yang daripada yang tersurat, daripada ilmu yang diturunkan daripada langit. Jadi insya-Allah dengan sedikit perkongsian pada pagi ini, mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan hikmah. Apa dia hikmah? Iaitulah ilmu yang manfaat, yang diiringi dengan amal yang saleh. Satu, yang kedua, hikmah juga dengan makna ialah ilmu al-ilmu nafi' al-musil ila Allah, ilmu yang manfaat yang boleh membawa kita terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita harapkan, bukan hanya kita semata-mata berilmu, tetapi juga kita dapat mengamalkan ilmu itu sehingga menerbitkan, sehingga menumbuhkan nur cahaya yang terang benderang dalam hati kita. Cahaya apa? Cahaya ihsani, cahaya kasih Nabi, dan cahaya cinta ilahi. Ya, mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah. Mohon maaf atas kekurangannya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.